Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ bon biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ nawˬ ve baˬ pa 27 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 15. Yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh, teˇ g'aˇ htaꞈ hpu 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ 2000 leh, teˇ g'aˇ htaꞈ 1000 piˇ taˉ leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Yonˍ g'a ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Mehˉ nyi shaˍ ku feu ve hk'e k'ai paˉ mehˍ k'oˆ ve chaw, tawˇ tcuh ve, mehˆ k'o teˇ ceuˬ ceuˬ mawˇ feu ve, yonˍ maˇ g'a mehˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ yonˍ maˇ g'a ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yonˍ g'a leh hteˇ ve cawˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yonˍ g'a leh hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve, maˇ yonˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ kanˉ ca tcuh k'o, nawˬ ve kanˉ chi hkiˉ tuˬ cawˬ ve, a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ tanˬ leh g'a henˇ jaw ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, hti caˇ hti dawˬ pawehˇ teˇ maˬ te ve, oˇ ve awˬ pon yawˇ gu ve shaˍ k'oˆ ve chaw hehˆ puiˉ hehˆ shaˍ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ gu peuˬ teˇ poˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ loˍ ve awˬ hk'aw leh ngaˇ teˇ ceuˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ ngaˇ loˍ ve, ngaˇ ca maˇ g'a, hk'awꞈ ca kaꞈ maˇ g'a, ngaˇ teˇ ceuˬ loˍ chehˇ ve, chi ve htaꞈ a shu kaꞈ maˇ shiˍ naˉ. Hk'e te yawˇ mvuhˇmiˬ hk'oˆ yawˇ ngaˇ teˇ hkeh loˍ ve, g'a laˇ ve chaw laꞈ shawˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ geh kaꞈ maˇ gaˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˇ ca paˍ teˇ g'aˇ chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ ngaˇ ca laˇ leh ngaˇ lonˉ teˇ hkeh g'a ve yawˇ awˬ to hui hui ve, taˆ e laˇ leh laˬ ve, yawˇ jawˇmawˇ aꞈ taˇ biˇ gaˇ jaˇ leh jawˇmawˇ aꞈ taˇ caˍ gaˇ jaˇ leh laˬ ve, hawˉ yehˬ loꞈ e tuˬ ve taˍ meuꞈ hpeꞈ lo taˍ meuꞈ shaw paˍ g'a hpuˇ ve, taˍ meuꞈ shaw paˍ chi shiˍ ve yaꞈ nyi chaw chi hpaˇ lehˬ ngaˇ lonˉ chi jawˇmawˇ ca piˇ k'o jawˇmawˇ taˍ uiˍ ve laꞈ shawˍ hk'a biˇ g'a tuˬ ve, yawˇ geh g'a ve laꞈ shawˍ teˇ hkoˇ ngaˬ g'a tuˬ dawˇ nyi shaˍ k'oˆ leh nawˬ maˇ g'a loꞈ e, maˇ g'a loꞈ e k'oˆ ve, maˇ heˆ ngaˇ ca piˇ a te ve jawˇmawˇ aꞈ maˇ g'a loꞈ e k'oˆ ve, nawˬ loꞈ e k'o nawˬ loꞈ e leh jawˇmawˇ piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ teˇ hkoˇ g'a piˇ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ piˇ ve. Chi hpaˇ kaꞈ te maˇ g'a leh, awˬ e teˇ hkoˇ piˇ laˇ, nawˬ aꞈ teˇ hkoˇ piˇ laˇ loꞈ e tcuh laˇ k'oˆ leh loꞈ e ve yoˬ. Jawˇmawˇ kaꞈ yawˇ loˍ jaˇ ve ngaˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw ha lehˬ jaˇ leh, a htoꞈ ma lawˬ a le, a htoꞈ ma hk'a peu-eˬ piˇ laˇ k'oˆ ve. Chaw chi hpaˇ teꞈ chiˉ maˇ lawˬ, a htoꞈ ma lawˬ le. Gawˇ taˍ te teˇ ha hk'e jawꞈ laˇ jawˇmawˇ k'oˆ ve. Maˇ heˆ, ngaˬ nawˬ aꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ te ve gawˇ taˍ te jawꞈ a k'oˆ ve, maˇ heˆ, ngaˬ laꞈ shawˍ maˇ heuˆ, gawˇ taˍ te teˇ ha hk'e jawꞈ laˇ k'oˆ ve. Te maˇ g'a ve pa taw awˬ leh meuˇ maꞈ yaˇ k'oˆ piˇ ve gawˇ taˍ te leh a yehˉ yehˉ jawꞈ piˇ teˇ ha hk'e, a yehˉ yehˉ jawꞈ peuˬ k'o laꞈ shawˍ kaꞈ piˇ a leh k'oꞈ e peuˬ a k'oˆ ve. Jawꞈ leh awˬ hk'aw leh ngaˇ chi hk'e a yehˉ yehˉ jawꞈ ve ngaˇ chi hk'e gaˬ htaˇ jehˇ sheˍ jehˇ sheˍ k'oˆ ve, a htoꞈ ma te le. Ngaˬ geh teˇ geh awˬ chawˇ meuˍ ve, ngaˬ geh teˇ geh pawˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ piˇ cawˇ ve k'oˆ ve, a shu le k'oˆ ve, oˇ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ taˍ meuꞈ hpeꞈ shaw paˍ yoˬ. Ngaˬ ngaˇ lonˉ chi yuˬ laˬ htaˇ, yawˇ laꞈ shawˍ g'a k'o teˇ hkoˇ g'a piˇ laˇ-oˬ k'oˆ leh, ngaˬ g'a piˇ laˇ-oˬ k'oˆ leh ngaˬ teˇ hkoˇ piˇ laˇ k'oˆ piˇ a ve k'oˆ ve. Hk'e te leh loꞈ la ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, oˇ hpaˇ ca kuˬ tcuh leh gawˇ taˍ te g'aˇ hehˉ chaweh ngaˇ chi hk'e jawꞈ hpehˇ piˇ a hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ kaꞈ hawˉ yehˬ hk'aw lo kanˉ maˇ te tcuh g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Cuˇ yiˍ cawˬ ve ngaˇ ca paˍ chi ve htaꞈ k'o, teˇ pawˆ jawˇmawˇ chi k'awꞈ taˍ uiˍ piˇ leh yehˬ miˉ shaw paˍ k'awꞈ te tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, a poˍ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yonˍ maˇ g'a ve pawˍ e la ngaw ngaw ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ kanˉ uiˍ ve awˬ vuiˬ teˇ maˬ ca piˇ a k'o, a htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Miˬ tcuhˉ shaw ve k'oˆ ve chaw yonˍ maˇ g'a ve hpu caˇ ve chaw ca shaw tcuh k'oˆ lehˬ, chaw hk'a biˇ loꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ shaw deˇ yoˬ, awˬ bon maˇ cawˬ. Ka tiꞈ maˇ yeˬ naˉ yonˍ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui kanˉ tcuh ve k'oˆ kaꞈ teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ la tuˬ maˇ heˆ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve mehˍ. A shu yawˇ g'a paw sha tuˬ, a shu yawˇ paw sha la tuˬ, a shu yawˇ uiˍ la tuˬ ve g'a coˇ caˇ ve tiˉ k'oꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ heˆ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la paw la sha la tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui a tcuh laˇ ve kanˉ chi kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a leh yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ yonˍ g'a ve chaw htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 15, yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh teˇ g'aˇ htaꞈ 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ 2000, teˇ g'aˇ htaꞈ 1000 piˇ taˉ leh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chaw, a shu le awˬ shehˍ hpaˇ sha hteˇ awˬ paw leˬ lawˇ paˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ kaꞈ k'ai te htaˇ yawˇ ve mawˇ jeˬ chi hpu chi laˇ lehˉ maˇ teh hpu maˇ zuhꞈ tcuh. Teˇ g'aˇ htaꞈ 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ 2000, teˇ g'aˇ htaꞈ 1000 piˇ leh ca k'ai k'oˆ ve, maˇ la tuˬ te k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ hoˉ chi teˇ g'aˇ, awˬ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ chaw yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve, 5000 yonˍ g'a ngaw k'o 5000 piˇ ve, 2000 yonˍ g'a k'o 2000 piˇ ve, 1000 yonˍ g'a k'o 1000 piˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te yonˍ chehˇ ve mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ leunˇ tcuh gaˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ ve mehˍ k'oˆ ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te yonˍ ve le, ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui te g'a ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ yonˍ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 12, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve ngaˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kanˉ chi htaꞈ te tuˬ ngaˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ dawˇ taˍ leh ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ bon kanˉ te ve, yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve k'o chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ tcuh laˇ ve, leuˆ yuˬ laˇ ve, yawˇ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh aꞈ laˇ ve k'oˆ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw geh k'ai leh bon hkawˇ ca maˍ tuˬ, yawˇ htaꞈ tcuh laˇ ve hk'e yawˇ hk'a dehꞈ te ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh piˇ ve kanˉ htaꞈ a shaꞈ tanˇ leh te taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon ca leh te taˉ ve chaw maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh, nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ taˍ ve yehˬ k'a, kanˉ, mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui htaꞈ Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui htaꞈ miˇ yaˇ yehˬ k'a peˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ piˇ laˇ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ kanˉ tcuh laˇ ve, yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve tehꞈ yonˍ leh tcuh laˇ ve hk'e, yawˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ k'o hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ ve mehˍ. Yaꞈ sheh awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve mawˇ piˇ haˉ taˍ ve, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ shawˍ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ jaˇ ve mehˍ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ taˇ leuˉ. A shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yonˍ ve hk'e ngaˬ hui shu htaꞈ kaꞈ k'awꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'eun ceh hpehꞈ ve le, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ naˉ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'eun hpehꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ. Laꞈ sheh leh hkui sheh maˇ shuˍ daꞈ. Mehˆ shiˍ leh naˍ paw kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Mawꞈ k'aw leh naˍ hk'awˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ le. Maˇ shuˍ daꞈ ve deˇ deˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ ve, a shu yawˇ kanˉ yawˇ te ve, chi pa taw aˬ htoꞈ ma loˍ le. Hkui sheh, laꞈ sheh chi hkui sheh aꞈ maˇ yonˍ k'o, laꞈ sheh te leh hk'aiˉ hk'aw uˉ tcuhˍ tcuhˍ te leh, hk'aiˉ hk'aw caweh te leh laꞈ sheh tiˉ te leh juˇ toˇ tuˬ ve laˇ. Maˇ yonˍ leh maˇ hpehꞈ. Hkui sheh aꞈ yawˇ g'a yonˍ ve, hkui sheh kaꞈ laꞈ sheh aꞈ g'a yonˍ ve yoˬ. K'o laꞈ sheh chi kaꞈ mawꞈ k'aw chi kaꞈ laꞈ sheh aꞈ g'a yonˍ ve, aˬ maˇ heˆ heˆ ve caˇ tuˬ yuˬ keu laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Mehˆ shiˍ aꞈ kaꞈ g'a yonˍ, mehˆ shiˍ chi hk'a leh maˇ nyi nyi te laˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ maˇ dawˇ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw ngaˬ hui yuˬ keu ve caˇ tuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na caˇ tuˬ tiˉ yuˬ keu ve, mawꞈ k'aw kaꞈ laꞈ sheh aꞈ yonˍ ve, mawꞈ k'aw kaꞈ mehˆ shiˍ aꞈ yonˍ ve le. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yonˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi g'a cawˬ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 13 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yeunˇ hkanˍ puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ law puiˉ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ puiˉ ve tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ geh yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hpawˇ awˬ miˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ yonˍ piˇ ve, teˇ geh kanˉ te ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'oˆ kaꞈ yonˍ ve, Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ kaꞈ yonˍ ve, shu aꞈ yonˍ g'a ve nyi ma teˇ maˬ chi haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve, yonˍ ve nyi ma chi teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ ce. Roˉmaꞈ liꞈ 12:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˇ taˍ uiˍ taˇ dawˇ uiˍ k'oˆ ve, shu aꞈ dawˇ uiˍ shu aꞈ taˍ uiˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve naˉ, yawˇ aꞈ taˍ uiˍ piˇ ve k'oˆ chaw yawˇ aꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ awˬ vuiˬ piˇ ve k'oˆ chaw yawˇ aꞈ yonˍ ve yoˬ. K'o nawˬ maˇ yonˍ k'o nawˬ teˇ te, maˇ yonˍ k'o hpu shi ca kaꞈ nawˬ teˇ ca, te caˍ te taw ve kaꞈ nawˬ teˇ te, veuꞈ k'aˇ tsuhˇ kaꞈ nawˬ teˇ te, yehˬ hk'aw kanˉ kaꞈ nawˬ teˇ te, nawˬ shu aꞈ maˇ yonˍ k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'a peu-eˬ maˇ te, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te tcuh ve yonˍ ve yoˬ. Shu oˇ awˬ chiˇ awˬ te hawˇ laˇ ve nawˬ htaꞈ ma taw vuiˬ caˇ ve le. Nawˬ yonˍ ve yawˇ awˬ chiˇ awˬ te paˍ maˇ heˆ, maˇ te taˍ, nawˬ awˬ tawꞈ ma maˇ keu laˇ dawˇ leh nawˬ yawˇ aꞈ yonˍ leh yawˇ te hawˇ ve awˬ chiˇ aꞈ nawˬ vuiˬ caˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ nawˬ ve hpu aꞈ ha leh ha k'a yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hpu awˬ kehˉ awˬ pawˇ maˇ piˇ laˇ tehꞈ tehꞈ yawˇ nawˬ aꞈ yonˍ ve law, nawˬ maˇ awˬ pawˇ maˇ piˇ laˇ tehꞈ yawˇ yonˍ ve. K'oˆ gaˇ chaw yaˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a yonˍ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo kaꞈ chaw kaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a yonˍ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ nyi ma teˇ maˬ yonˍ g'a tuˬ loˍ ve. Maˇ yonˍ g'a k'o lehˬ, shu kanˉ maˇ tcuh le. Shu maˇ kanˉ maˇ tcuh ve chaw k'oˆ ve chaw shu maˇ yonˍ leh, hk'aˬ ma shiˍ hk'aˬ ma puiˉ hk'aˬ ma ceuˬ g'aꞈ shu maˇ tcuh maˇ yehˇ laˇ k'o shu maˇ yonˍ leh, maˇ yonˍ g'a ve chaw k'oˆ ve chaw maˇ tcuh ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'aw leh, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ yonˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ maˇ te g'a heˆ neˬ, ngaˬ maˇ hpehꞈ g'a heˆ neˬ, ngaˬ taˇ tcuh laˇ neˬ k'oˆ ve le. Awˬ lawn chi hk'e ve a caˉ daꞈ leh k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ, g'a kaˇ taˉ ve, ngaˬ k'oˆ aˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ naˉ, nawˬ bon maˍ mehˍ k'oˆ laˇ, oˇ ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ leh ngaˬ maˇ uiˍ sheˍ leh ngaˬ maˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve ประสบการณ์ maˇ cawˬ sheˍ leh maˇ te g'a heˆ neˬ k'oˆ ve, a g'a hpu k'aꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, kuˬ puiˉ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a kuˬ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ. Kuˬ puiˉ ve awˬ yanˇ gaˬ k'aꞈ maˇ kuˬ k'o maˇ hpehꞈ. Awˬ hkawˇ daꞈ maˇ daꞈ ve a yiˇ maˇ uiˍ, kuˬ tawˆ tuˬ ve a yiˇ uiˍ ve. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yonˍ ve chaw, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ, a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ, a shu yawˇ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve aꞈ cuˇ leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yonˍ ve, self confident maˇ heˆ. Self confident k'oˆ chi a shu yawˇ awˬ to aꞈ dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh yawˇ shu to aꞈ yonˍ ve self confident maˇ heˆ. God grounded confident hpehꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh yonˍ ve teˇ ceuˬ a shu yawˇ awˬ to aꞈ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ 13 tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve. Ngaˬ Pawˇluꞈ te g'a k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ Pawˇluꞈ te ve maˇ heˆ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yonˍ ve nyi ma teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to aꞈ yonˍ ve chaw cawˬ piˇ k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ te g'a kaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ ve Yeˍsuˆ te g'a ve, ngaˬ maˇ te g'a kaꞈ ngaˬ awˬ hk'aw chehˇ ve Awˬ ha hpu te laˇ g'a ve le. Oˇ hk'e te yonˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma pehꞈ laˇ ve mehˆ, haꞈ haˉ ve nyi ma pehꞈ laˇ ve tehꞈ 2 Tiˆmoˉseˍ 1:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hiˉ g'a paˍ ngaˬ hiˉ g'a tuˬ te ve, nyiˇ hiˉ g'a paˍ nyiˇ hiˉ g'a tuˬ te ve, teˇ hiˉ g'a paˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ maˇ yonˍ. Mehˆ k'o-e shu-e k'o-e awˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ deˇ la ciˍ yaˍ la k'oˆ leh maˇ yonˍ, ca duˇ faˉ ve awˬ shehˍ hpaˇ deˇ piˇ ve, ciˍ yaˍ piˇ ve, awˬ baˬ hpawˇ lo g'aꞈ tawˆ piˇ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e k'ai laˇ mehˍ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ peu laˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui maˇ te g'a tuˬ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh maˇ te g'a tuˬ ve maˇ cawˬ pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw htaꞈ yonˍ piˇ tuˬ loˍ ve hk'e, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Mehˉ nyi shaˍ ku feu ve hk'e le k'ai la dawˇ leh, shu maˇ tcuh laˇ ve, shu maˇ yehˇ laˇ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, nawˬ ve awˬ bon leh nawˬ ve ga laˇ ve laꞈ sheh ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ g'a ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha te hpanˍ hpfuhˇ hk'awꞈ ve, cawˬ law shu yonˍ maˇ g'a ve chaw ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ceh tiˉ k'o te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui g'a peuˬ leh, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ faˍ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ k'o, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'aˬ g'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ na e la tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na e laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˆ taˆ awˬ yanˇ sho chehˇ ve awˬ yanˇ peuˬ chehˇ ve chaw htawˇ G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˇ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha geh lo hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˇ te ve htaˇ yawˇ hui ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yaꞈ nyi g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e te leh awˬ bon g'a ve, awˬ bon biˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Shu g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ shu htaꞈ paw piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Jawˇmawˇ lehˬ